kali amporan, anu, pire kali, apa, beganti, tepelam heni. Beganti ni, ni ngandut-ngandut, tutuq ni, malik palang ni, dapat ngaji seberaq. Ni, uni bedanggut, ngaji jaq. Amun boye pelem jaq, pire kali ampur. Dini ni ngandut, ya. Dini ngandut. Nah, ie rue niki lamun solah jaq lueq coben, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silaq bareng-bareng bace surat Asr, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, Dane Al-Mukarram Ustadz Muhammad Adum, ya, mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki yang halal, banyak serta berkah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami maraq niki nggih, Bapak Ibu saq terhormati. Jari baruq pasangan apa, dan ni perasa diri penganten. Perasa diri penganten, pasangan malik niki, nggih. Jari syukur alhamdulillah Bapak Ibu yang terhormati nggih. Jari lamun tiang pelungguh sami pelit untuk waktu, memanfaatkan waktu untuk ibadah niki akan semakin repot. Seret repot niki, Bu, nggih. Eleq pertemuan saq uiq, sampun tiang pelungguh sami saling baraq, ya, bahwa proses kejadian manusia niki adalah pertama sperma dulu kan. Iya, uiq kan, pengajian saq uiq kan? Sperma, terus engkah sperma, terus apa niki, daraq, kuasa daraq, terus daging, kan, kan? Daging, ya. Ya. Inna ahadakum yujma'u khalquhu, ya, nutfatan, ya, dari sperma, arba'ina yauman, 40 hari, ya. Kemudian setelah 40 hari berubah menjadi daraq, 40 hari kan. Setelah 40 hari berubah jadi isi, jadi daging. Jadi hadis niki, Bu, nggih. Nggih. Iye pengajian saq uiq, ada nyambung. Iye aran secara apa, metode pendidikan niki aran apersepsi, ini bahasa Beselane, apersepsi. Apa kenen mun hubungan pelajaran saq uiq dait saq nani saq akan datang. Jadi nyambung jadi kan? Nggih. Jadi wah saq jari daging masih 40 jelo, berarti 120 jelo. Wah 120 jelo baruq tetiupang ruh. Baruq tetiupang ruh. Nah, wah saq tame ruh niki jok awak niki berubah aran-aran nafsu. Ya, nafsu aran berubah. Jari ruh niki ndaraq daun arti apa itu ruh. Nabi Muhammad bae nin wikanan. Nin wikanan. Sehingga tebaraq siq Allah Subhanahu wa Taala, "Bismillahirrahmanirrahim, yas'alunaka 'anir ruh." Iman Allah Taala. Bareh kamu Muhammad am teketuan tentang ruh. Jari ndin wikan jari Nabi Muhammad, apalagi nite kan? Ya. Jari yas'alunaka 'anir ruh, bareh Muhammad kamu am teketuan siq dengan kafir tie, apa itu ruh? Mu tebaraq siq Allah, silaq, nggih. Konsentrasi. Ayo. Wikan kene konsentrasi, saling endeng. Saling endeng. Ada saq mau apa, saling peringat, mau saling ilmu kan? Ya. Ya. Ajarin sekali lagi, jadi 40 jelo, 40 jelo, 40 jelo, jadi 120 jelo. Wah 120 jelo, terus tekirimang ruh. Nah, mun ruh no ndaq dengan taoq apa itu ruh. Nah, ndeq naq dengan taoq, ya. Mubareh, "Yas'alunaka 'anir ruh." Eh, Muhammad, bareh am teketuan siq dengan kafir tie, apa itu ruh? Nah, bingung Rasulullah, apa ni kepejawab? Nah, terus tebaraq siq Tuhan, "Qulir ruhu min amri rabbi." Jadi, ruh nu adalah urusan Tuhan. Ie ni menjawab, bareh am teketuan. Nah, jadi ndeq dengan taon, kan? Nah, sehingga ruh niki tekirim, wah tetame awak niki berubah jadi nafsu. Berubah aran nafsu. Nah, ie gawen leq talqin niki kan, ndeq kene, "Ya ayyatuhar ruh," ndeq kene, "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah," ndeq kene meno leq talqin niki, nggih. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Hai jiwa, ya, hai nafsus, ya, jiwa, embuq, ya. Ndeq kene Tuhan, "Ya ayyuhar ruh," ndeq kene meno Tuhan. Jadi, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," hai jiwa yang tenang. Nah, jadi wah saq berubah aran nafsu, Bu, nafsu niki kancen barang tu araq bale entu dalem awak ni. Ape aran? Kolbun. Ape? Kolbun. Nah, kolbun no ie taon bersarang tu. Ie taon bebale, ape bebale tu? Nah, dengah nafsu niki pade dait ape aran no pujur. Nah, nama lain dari nafsu niki adalah pujur. Ape artin pujur? Dose bande, keburukan artin pujur, ya. Jadi nafsu baun aran pujur, pujur. Nah, pujur niki barang tu eleq kolbun baruq no. Itan ita ibale tu, eleq awak ni, nggih. Kolbun no. Nah, ape artin kolbun? Bebalik belah. Hah? Wah kadu ngaji, wah ndeq. Kadu ngaji, ndeq. Araq azan subuh, lalu berjemaah, tedem, berjemaah, tedem, bedoe besedekah, besedekah, jeleng, yaq sugih, yaq jeleng, yaq sugih. Ha, jari berete-berete kan? Ha, ye aran kolbun, ya, kolbun. Ie kolbun niki, ie taon bebale, hai bebale tu takwa. Takwa dait pujur atau nafsu. Jadi nafsu pade dait pujur. Ha, takwa nu takwa mati jik Tuhan. Nah, Bapak Ibu yang terhormati, ya, pengajian sawi ni, ya, pengajian sawi. Nah, jari baruq mudghah, ya. Mudghah ape artin nanu baruq nu ate nu. Hah? Ate. Hah? Ate. Ya. Karing sekali, taoq balen aran nafsu dait takwa seno kolbun. Ha, ape artin kolbun? Bebalik belah. Ya, jari lamun tiang pelungguh sami, alhamdulillah hadir leq pengajian. Berarti takwa mun turut kan? Takwa. Ngaji ndeq, jerebo ni ngaji ndeq, ngaji ndeq. Ah, ade ndeq. Ya, labot kuni kan? Ah, abot. Tedem. Berarti nafsu nu menang kan? Nafsu menang. Menang, nafsu rugi, ya kan? Rugi. Ya, balik belah jari nah, ya. Paham niki? Nah, wah saq tame ruh niki dalem awak, baruq suruq malaikat tulis empat. Tulis empat. Mbe saq empat no? Pertame, tulis malaikat. Pertame, rezeki. Rezeki. Ya. Ya, papuq boroq rezekin 40 terak. Bih 40 terak, mati. Mati. Papuq bawang 30 terak, bih 30 terak, mati. Ha, jari wah tejap siq Allah Taala nggih. Ie ndeq bingung. Ni jangke-jangke, ni sembahyang asar, sembahyang zohor. Sin pite rezeki. Ya. Seret sengsare no. Seret sengsare. Paham niki? Anje teketuan, anje teketuan percaye enten rezeki wah terjalan, oh, percaye kan. Laguq ndeq gaweq, nah. Sangen-angen pite anu rezeki, sembahyang dengan ndeq, ya. Paham niki? Nah, jari lamun tiang pelungguh tetep ngaji meno jaq ndeq bingung-bingung. Ngaji, ngaji, araq azan lalu berjamaah, ya. Araq batur apa roah lalu anu, lalu silaturahim. Ndeq anu, ndeq canggung-canggung, ya. Ya. Nah, terus saq kedue nape? Ajal. Ah, ajal. Umur wah tetajap siq Allah Taala. Nggih? Wah tejap, ndeq kau bingung. Cuma umur niki manfaatang saq solah-solah, ya. Wah sering peringet te, apelah hakikat umur no, hakikat saq tebit umur siq Tuhan no, yat manfaatang semaksimal mungkin. Arti niki solah-solah tetanun, kendeq sededaan. Kendeq sededaan. Ni seredan pire kali amporan, anu, pire kali, apa, beganti film heni. Beganti ni, ni ngandut-ngandut, tutuq ni, manik palang ni, dapat ngaji seberaq. Uni bedanggut, ngaji jaan. Amun boye film jaq, pire kali ampur. Dini ni ngandut, ya. Dini ngandut. Nah, ie rue niki lamun solah jaq lueq coben, ya. Inna idhamal bala idhamul jaza, maraq Rasulullah. Jadi lamun sire lueq coben, sire lueq bau pahale. Ayo rue niki, boye film jaq, jangke jam 8 malem masih dini ngandut. Dini ngandut. Coba ngaji setengah jam. Wah, sekat engkah ngene ya. Sekat engkah. Terus saq keempat napa? Saq ketelu nan pegawean. Pegawean. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ni di Quran. Allah nu jariang ite nu sekaligus dait pegawean. Alhamdulillahirabbil alamin. Berarti ni tetakdir siq Allah Taala leq sewaktu ni saq gaweq kebagusan. Muanden saq nyeket gutu-gutu kan, nauzubillah min zalik. Kan rugi jari kan? Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu nggih, ngaji niki luar biasa. Nggih, luar biasa. Nganu wah, anu kan, ilangan cokot gati mauq surge saq aran dengan ngaji nu. Aran dengan ngaji. Macem mauq pendengah kan? Pendengah ni ilmu, ni ilmu, ni ilmu. Lueq abaq mending ngaji kan? Nah, ni kan. Ya, ya. Nah, terus saq keempatan, suruq tulis, atau malaikat apa tulis, saq keempat adalah apakah yat sengsare atau yat seneng. Nah, tejariang Tuhan. Seneng dunie maupun akhirat. Nah, sampai niki. Bapak Ibu yang saya hormati, nah, kemudian apa, tiang pelungguh sami niki gawe jok niki mati jok Tuhan kan? Mati jok Tuhan. Tuhan niki adalah Allah ite. Allah ite. Saq wajib tiang pelungguh sami yakini. Jagat ndeq serioq masih Allah nu tetep araq. Araq. Antara lain, Bapak Ibu yang terhormati, sampun wah tejelasang siq Al-Mukarram niki tentang sifat 20 niki. Ya, tentang sifat 20 niki, antara lain adalah apa, sifat ilmu. Sifat ilmu. Apa artin ilmu niki? Naon. Mengetahui. Lamun tiang pelungguh sami niki, mangkin niki pokari. Pokari. Lamun tetebeng te, apa di muri? Ndeq wikan kan? Ndeq taon kan? Ndeq taon. Apa te muri? Apa enteh, ya? Ha, laguq lamun Allah Taala niki betebeng ndeq betebeng masih tetep wikan. Tetep wikan. Tetep naon, tetep nyermin. Ilmu nenaon. Terus antara lain sama. Napi? Sama. Ya, sampun anu, sama artinya dedengah. Jadi ndeq wah ndeq dengah Rasulullah. Apa? Allah Taala. Ndeq wah ndeq dedengah. Nah, dekat bepese masih tetep tedengah. Yat bekuih bekaroh masih tetep tedengah. Wah, saq ketelu antara lain adalah basor. Apa? Basor artinya melihat. Bapak Ibu yang terhormati, ya. Sekecil julu, innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ya, Quran niki kan, apa ning Quran wajib tetu. Wajib tetu. Oh, kadang-kadang dengan pedisaq bawon batu, bukan ndeq gitaq, ndeq ngadu. Ha. Laguq uiq ndeq pengajian sawi kan wah contohang. Lamun apa tu, kayun kene pedisaq bawon batu, bukan ndeq gitaq, ndeq nyadu, Fir'aun kan? Fir'aun. Mun ndeq wah tiupataq siq Allah Taala Fir'aun, walebur wah bangkene. Walebur. Maraq ite. Walebur wah. Laguq sin tiupataq. Fir'aun niki musuh Nabi Musa. Sekarang dengah cerite niki kan? Ya. Cerite Nabi Musa. Mun baleq Nabi Musa, ulang. Kadang dengah cerite kan. Baleq Nabi Musa, laguq mukjizat Nabi Musa, pertaq tunjang leq laut, jari rorong. Ha, bekelin dait kan. Ya, tertaq anu, jari rorong. Liwat terus Nabi Musa dait kaum kan. Liwat Nabi Musa dait kaum. Terus Firaun bejirit. Jirit Nabi Musa. Eh, teka tame, tame. Ha, iye bih tame kaum Firaun dait kance-kance niki cepet. Cepet ape? Cepet lah laut. Nah, telang lantung anu, erano, Firaun. Firaun. Uni bae, "Amantu birabbi, bika Musa," uni. Aku percaye wah jok Tuhan Musa uni begaeh meni. Aku percaye wah. Terus enton ayat, ape ni ayat no? "Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah." Turun ayat, Ibu. Ape arti no? Jelo ni tao kewetang bangkem kamu Firaun. Ie jari tande kekuasaan kaku jok umat saq wah kamu. Ite-ite ni kene, ya. Ini ape Firaun no jangke mangkin niki wah, ya. Ha, ie tentu pataq mangkin Firaun. "Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah." Jelo ni tao keawetang bangkem kamu Firaun. Jari tande kekuasaan aku jok umat-umat setelah kamu. Nah, lamun die wah tepataq, berarti lebur bangke. Laguq masya Allah, kekuasaan Allah masih utuh. Masih utuh bangken Firaun. Ie jari museum leq Mesir, ya. Museum leq Mesir, ya. Laguq ndiq kuh jok Mesir tiang. Laguq araq tuan guru te ngaji laeq aran Tuan Guru Muhammad Kasiran aran. Tuan Guru Haji Muhammad Kasiran. No 35 taun to Mekah. Ya. Junasan Tuan Guru ni kene masih nutuh anu, ape aran niki? Bangken Firaun. Oh, masih. Memang wah tepataq siq Tuhan ni kan. Ie jari museum Mesir ni nah. Jari kan Tuan Guru anu gah lekaq. Ya. Ngo 35 taun to Mekah. Ya, laguq ninggal kain ni. Ya. Meninggal. Ya, jadi Bapak Ibu yang saya hormati, nggih. "Innalladzina qalu rabbunallah," sesungguhnya orang yang berkata, "Tuhan kami adalah Allah." "Tsummastaqamu," kemudian istiqamah. Ape ni istiqamah niki? Berembe-rembe entan tecobaq siq Tuhan, masih tetep betuhan Allah. Ni teriq termos leq meje, brak, seminggu-minggu ndeq tedem. Nin pikir ajin. Pikir, mahal belah anu ni. Ya. Lamun wah aran geriq, wah adeqan, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Ie gawen Rasulullah bemanik, "Ajaban li amril mukmin." Ya. Bengaq siq urusan dengan beriman, manik Rasulullah. "Inna amrahu kulluhu khair." Selapuq perkare, selapuq masalahan, selapuq urusan, selalu dia mendapat pahala. "In asobathu sarra syakara." Lamun tican kesenangan, bersyukur. Alhamdulillah, ya Allah, anak penter. Alhamdulillah, ya Allah, nyariq ngaruh. Alhamdulillah, mauq semeniton. Ha. Jadi, mauq pahale kan? Mauq pahale. Ya, wa in asobathu dharra, lamun tican tecobaq siq penyusah, ya, sabara. Sabar. Mauq pahale kan? Mauq pahale. Laguq lamun dengan ndeq beriman, tican seneng, takabur. Takabur lamun dengan ndeq beriman. Lamun dengan ndeq beriman, lamun seneng, takabur. Lamun susah, stres. Stres, jogang, macem remon-remon, ya. Lamun dengan ndeq beriman. Laguq lamun dengan beriman, tican seneng, alhamdulillah. Lamun tican susah, sabar. Kan tuti dait mauq pahale kan? Tuti dait mauq pahale. Nah, jadi Bapak Ibu yang terhormati, ya santai dengan beriman no, ya. Santai dengan beriman. Bagus-bagus diriq angenan, ya. Bagus-bagus diriq angenan, ya. Jadi ape? Ndeq susah-susah, wah. Am pikir rezeki, wah tejariang siq Tuhan. An pikir umur, wah tejareang Tuhan. Cuma harus manfaatang umur no. Ya, lamun maraq niki ni aran manfaatang umur aran. Manfaatang umur. Nah, iya. Jadi lamun tuah tiang pelungguh sami wah beriman leq ketentuan Allah Taala niki jaq santai irup. Ya. Bapak Ibu yang terhormati, ni sekediq juluq sepandek ni nyeke seniman beli. Ndeq noyot tu ni nah. Ya. Ndeq noyot tu ni tukang dagang. Sepi ni ternyata aneh koyotan. Iya, araq doang ni bahat ata ya. Ndeq noyot tu ni. Laguq anu ndeq pirangen nggih, dengah ha? Iya. Iya, dengah nggih. Ya. Bu, Sayyidina Umar, ya aran Khulafa Rasyidin. Sayyidina Umar. Muah lampaq kemalem jamaq-jamaq. Ya, wah lampaq kemalem, kemalem jaq sopoq malem, kemalem jangke araq subuh. Lampaq Sayyidina Umar ni dengan adil jari raje. Boyaq lalu anu, lalu boyaq apa aran niki rakyat. Mbe taoq rakyat kelapahan, lalu boyaqan, mbe taoq kekayaan anu sengsare, lalu boyaqan, ya. Oh, sopoq malam, sopoq waktu, ya, Sayyidina Umar betelah leq sopoq taoq. Ya. Wah, setelah leq sopoq taoq, mun dengah dengan ngeraos, dengan ngeraos kejeng due. Amun dengah no, inaq dait anak kan. Inaq dait anak kan. Muni ngeraos, anak niki usahe niki dait inaq ijual susu perah. Ijual susu perah. Mun nyekin kelaqan. Nyekin kelaqan susu niki, ya. Ya. Muni ninaqan, muni ninaqan anak, muninan. Adeq sabu begaqan mauq kepeng, muninan. Ya. Sedaq ambil si aiq tie, muninan. Nah, jadi sadoyan mauq kepeng, uni kan? Laguq unin anak kan, oh, ndeq kanggo meno inaq, uni kan. Tesiliq isiq raje, uninan. Tesiliq isiq raje. Ndeq taon ape baiq, uninan. Romboqn baiq, uninan. Ndeq taon, uninan. Romboqn baiq, ndeq taon ape siq raje. Memang ndeq taon siq raje inaq, uninan. Laguq Allah Taala ke bewikan, uni kan? Bewikan. Kan wikan Allah Taala kan? Nah, jari jawaban niki kan akidah tu kan? Akidah. Kalau tetu-tetu betegal jok Allah Taala dan Allah Taala no maha naon. Unin no memang raje jaq ndeq taon. Wah, unin laguq Allah Taala nenaon. Nah, den maraq niki tan pelajaran tiang peningin sami, mbe-mbe taoq apapun maksiat sampun gawe niki, ande terlanjur, ini taoq saq sepi atau peteng niki, berarti ndeq gawen kan? Ndeq gawen. Sengaq Allah Taala niki maha melihat, maha basar, maha sama, maha mendengar, maha ilmu, maha naon. Maraq niki kan? Ya, jari tiang pelungguh sami apapun apa ajaran Islam saq tesuruq gawe niki, pasti dengan no solah entan gawen, sengaq kembe iman ie solah. Iman ie solah, baruq no bukan ndeq beriman jok Allah, meromboq siq anu, meromboq siq aiq kan? Meromboq siq aiq. Lamun ndeq bagus iman niki. Nah, sifat-sifat maraq niki silaq teladeni, nah. Silaq tirutan. Silaq tirut dalam segala hal, dalam segala hal. Nah. Kemudian Bapak Ibu yang terhormati, ya. Wah, saq tiang pelungguh sami percaye jok Allah, ya, percaye jok Allah. Allah Taala niki bedoe perentah, bedoe perentah saq wajib gawe siq manusie. Wajib gawe siq manusie. Nah, kemudian perentah-perentah Allah niki ie aran amanah. Ie aran amanah perentah-perentah Allah ni. Sembahyang, puase, haji, ya, zakat, bakti jok inaq amaq, bakti jok semame, bakti jok guru, selapuq niki wah, ya. Ya, ndeq kanggo dengki, ndeq kanggo lekaq, berogung, nah, perintah Allah Taala dah ni kan. Perintah Allah. Ajarin selapuq no amanah. Ha, jari segale perintah Allah, segale saq tesuruh te, lamun patin berarti amanah, berarti amanah. Lamun te ndeq patin berarti khianat. Ya, khianat. Bu, Bapak, nggih, siraq saling peringat, nggih. Saling peringat. Mu amanah niki laeq tepetanyaq julu juk langit. Ai lain kan? Mbe lain? Lah, langit ndeq tepetanyaq julu, ya. Laguq lamun niki jaq ndeq ampes. Lamun aula satu bale jari ampes. Ampes. Alhamdulillah niki jaq ndeq ampes. Nggih. Malik tetep berombok niki. Wih, jaga kalete de pertame niki ndeqman jok anu, jok to daye. Mangkin alah jok timuq. Alhamdulillah, mangkin niki memang Ustaz Al Mukarram, Ustaz Adum niki irun amanah niki. Ya, amanah. Napi pun lamun amalang niki tetep bermanfaat. Tetep bermanfaat. Awah tulak jok pelajaran malik. Jarin segale perintah Allah niki, nggih, tepetangaq julu jok langit. Jok langit. Langit ndeq sanggup pindah jok gumi. Gumi ndeq sanggup pindah jok gunung. Ini tepetangaq julu, Ibu. Ya. Apa unin keterangan leq Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa asfaqna minha wa hamalahal insanu innahu kana zaluman jahula. Tidak bareng-bareng saling ngajah. Nggih. Apa arti niki? Inna aradnal amanata. Sesungguhnya kami serahkan amanah itu, manik Allah Taala. Ila sama, ala samai, pertama jok langit. Ila serah julu. Wal ard, langit ndeq sanggup pindah jok gumi. Wal jibal, gumi ndeq sanggup pindah jok gunung. Wah, wa asfaqna minha, ya. Fa abaina an yahmilnaha. Apa arti niki? Ndeq sanggup terima. Wa asfaqna minha, karena dia khawatir, khawatir lawan khianat kena. Iya gawen ndeq napa ndeq mati. Ndeq napa ndeq mati, cuma khawatir eraq lamun adeq. Suruq sembahyang, ndeq bani lawan lamun adeq. Ya, suruq ngaji, lawan ndeq bani lawan lamun ndeq ngaji, ya. Suruq bezakat, lawan ndeq bani, ya, khawatir lawan eraq mun adeq. Iya gawe ndeq sanggup terima, ndeq napa ndeq mele, ya. Ndeq napa ndeq mele, ndeq sanggup. Dengan sekembe wa asfaqna minha, lamun eraq mun adeq, ya. Lanjutan ayat niki, Quran niki, wa hamalahal insanu, muq saq bait adalah manusia sanggup. Manusia sanggup, ya. Laguq manusia nu kembe, innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya manusia itu suka merugikan dirinya dan bodoh, imanik Tuhan, imanik Tuhan. Yang terima, saq terima amanah niki adalah manusia. Laguq manusia seno, ye girang rugiang diri. Berembe entan rugiang diri, pengajian kon deket balen, bak dirian, begutu-gutu. Kerugi jari no kan? Rugi jari kan? Azan, subhanallah, Ibu. Nggih. Ite gawe perintah Tuhan no, ndeq jari Tuhan. Apa ndeq jari wah Tuhan? Jari ite lain, ya. Ite lain. Jari rugi kan umur niki sedede, ya. Sedede lamun ndeq manfaatang leq taoq saq solah. Kedua saling baraq de minggu sano Rebo sejulan. Apa manik Rasulullah berdoa, "Waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair." Ya Allah, jariang amaq irup seni adin tetap dalam mauq pahala. Lampaq jogo tu mauq pahala, ni menanu mimpan manok mauq pahala, lalu ngaji apa lagi ngaji, lalu berjemaah mauq pahala, pasang kelambi kanan julu mauq pahala, tama WC kanan saq apa, naik saq kiri bejulu mauq pahala. Pokok mana tak nguit tu, pahala dong gawean, ya, pahala dong gawean. Lamun dengan tetu-tetu mempaatang umur.